What's up guys, thanks for clicking and welcome back to the English channel. In today's lesson, you are going to learn about houseplants vocabulary. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នា សូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីមកកាន់ The English channel នៅក្នុងវីដេអូថ្ងៃនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមករៀនអំពីវគ្គស័ព្ទទាក់ទងនឹងដើមឈើលម្អផ្ទះមួយចំនួន Let's get started. ទី1 The monstera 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 ឬក៏ Swiss cheese plant ដើមទី2ដើមប្រទាលពស់ snake plant snake plant snake plant ទី3ដើមស្ដេចនាគស peace lily peace lily peace lily ទី4ដើមប្រទាលសារិកា spider plant spider plant spider plant ទី5ដើមប្រទាលកន្ទុយក្រពើ aloe vera aloe vera aloe vera ទី6ដើមប្រទាលម្លូមាស devil's ivy devil's ivy devil's ivy ទី7ដើមប្រទាលក្ងោក Chinese evergreen Chinese evergreen Chinese evergreen ទី8ដើមត្រជាក់ចិត្ត ZZ plant ZZ plant ZZ plant ទី9ដើមផ្កាកេសកូល orchid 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 ទី10ដើមរាសី lucky bamboo lucky bamboo lucky bamboo ទី11ដើមផ្កាម្លិះ jasmine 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 ទី12ដើមផ្កាកែវ orange jasmine orange jasmine orange jasmine ទី13ដើមបក្សីសួរ bird of paradise bird of paradise bird of paradise ទី14ដើមប្រទាលប្រាសាទជុំ castle cactus castle cactus castle cactus ទី15ដើមប្រង់ sago palm sago palm sago palm ដើមទី16ដើមពប្រក់ Boston fern Boston fern Boston fern ដើមទី17ដើមដូងតាំង Areca palm Areca palm Areca palm ដើមទី17ដើមផ្កាម៉ោង10 Moss rose Moss rose Moss rose ឬក៏យើងអាចហៅថា 10 o'clock ទី18ដើមលុយ money tree money tree money tree សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយ See ya